Mselxir fell-awen, ay atmaten Leqbayel yettqelliben lḥeqq. Issinet ur yettwafar deg ddunit. Iyaw ad tḥessisem i ṛebɛa n ssaɛa, imeslayen i ɣ-isfehmen d acu-t lḥeqq Ṛebbi. Ḥeqq Ṛebbi. Mselxir fell-awen, ay atmaten Leqbayel. Aql-aɣ newweḍ ɣer tewwurt n useggas ajdid. Tamezwarut, bɣiɣ sɣur nnuba-nneɣ, ḥeqq Ṛebbi, mennaɣ-kum aseggas amerbuḥ. Anwa ur nebɣi ara aseggas amerbuḥ, aseggas yettubaraken, aseggas iɛeddan, amek yella fell-awen? Anda yella useggas n leɛtab, neɣ win uɣilif? Ayen iɛeddan iɛedda. Belḥara, Sidi Ṛebbi-nneɣ, Ṛebbi n ṣṣeḥ, ibɣa ad wen-yefk aseggas yettubaraken. Ibɣa netta ikun ibarek s mkul lbaraka, s ṛṛuḥ deg wulawen-nwen, s Lmasiḥ. Bɣiɣ meslayeɣ deg yiḍ-agi ɣef Sidi Ṛebbi d lebɣi-ines. Zabur wis 40, inna Sidna Dawed: "Ferḥeɣ ad xedmeɣ lebɣi-inek, a Ṛebbi-inu, lqanun-ik hat deg wul-iw." Deg uxxam-nneɣ yella baba, tella yemma. Baba iṭaleb lebɣi-ines, yemma teṭṭaleb lebɣi-ines. Mi ɛedlen lebɣi baba d lebɣi yemma, ittili lɛafya, lakk lehna deg tfamilt. Lukan ur mɛacren ara lebɣi-nsen, ur yelli ara lehna. Tettili kan ccqlala, tismin. Annect-agi lmital, Sidi Ṛebbi ara ixelqen ḥaca d netta i ifehmen swaswa ul n bunadem. Aql-aɣ nettuɛreḍ ad nḍuɛer lebɣi-ines, lebɣi n win ara iḥemmlen. Ittusemma lebɣi-ines lɛali, lebɣi-ines baqi iseffu. Ma ur nessin ara lebɣi-ines, amek ara t-nexdem? Ur t-nezmir ara. Bɣiɣ tura ad ken-sfehmeɣ acu ay d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Acu i yeṭṭaleb seg bunadem? Acu d axemmem n Ṛebbi ɣef bunadem d ddnub-is? Nnbi Icɛaya yekteb: "Alaxaṭer axemmem-iw mačči d axemmem-nwen, iberdan-nwen mačči d iberdan-iw", i yenna Sidi Ṛebbi. Annect ɛlayet igenwan sennig lqaɛa, annect ɛlayet iberdan-iw sennig iberdan-nwen, axemmem-iw sennig uxemmem-nwen. Sidi Ṛebbi ur iferreḥ ara s lmut n yimcumen. Netta aḥeqqi d lqadis. Issefk-as ad iḥkem ɣef ddnub, ma ulac ur ittili ara lqadis. Ma tjemɛeḍ ddnub-ik, ma ur tettaxreḍ ara seg ubrid n ccer, bessif ad iḥkem fell-ak. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur yufi ara lefṛeḥ deg uḥkam-nni. Ma yella yiwen n urgaz yesɛa mmi-s ijehlen bezzaf, baba-s n uqcic-nni yessefk ad t-yewwet s tyita, lameɛna ccɣel-nni yewɛer i baba-s. Tmecki yiwet i t-iḥerzen baba-s, alaxaṭer iḥemmel mmi-s. Akkenni Baba-tneɣ yellan deg igenwan ur yebɣi ara ad iḥkem fell-aneɣ. Nufa awal-agi yettwaketben deg Inǧil n Yeḥya. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit, armi d-ifka d mmi-s lwaḥid, iwakken kra n win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Alaxaṭer Ṛebbi ur d-icɛer ara mmi-s ɣer ddunit iwakken ad iḥkem ɣef at ddunit, lameɛna iwakken at ddunit ad ttuselken yis. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad safuɣ merra, bɣiɣ nezzeh ad tezdeɣ deg wul-iw tura. Sufeɣ aɛdaw-inu d ddnub irkul, sired ul-iw am adfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad imlul. Sired-iyi merra ad safuɣ irkul. A Sidna Ɛisa, sutreɣ-k ad d-taseḍ, ɣef ixemmimen-iw ad tḥekmeḍ. D kečč i ifehmen. Acu ay d lebɣi n Sidi Ṛebbi? Ibɣa ad iqelleb, ad isellek ayen i s-iruḥen. Yiwwas yenna lemtel-agi: Anwa d argaz deg-wen ma yesɛa 100 ulli, ma truḥ-as yiwet, ur ittanef ara i 99 nniḍen deg lxali, ad iruḥ ad iqelleb tin iruḥen alamma yufa-tt. Mi tt-yufa, ad tt-yerfed ɣef tuyat-is s lefṛeḥ. Mi d-iwweḍ s axxam-is, iluɛa d imeddukal-is, lǧiran-is, yenna-yasen: Ferḥet yid-i, imi ufiɣ tixsi-nni i yi-iruḥen. Akkagi, qqareɣ-awen, ad yili akter lefṛeḥ deg igenwan ɣef yiwen umednub kan ituben, wala ɣef 99 iḥeqqiyen ur neḥwaǧ ara ttuba. Anɛam, Sidi Ṛebbi ibɣa ad isellek win llan seddaw uḥekkam. F wanect yekteb Buṭrus f tabrat-is tis snat, tasurat tis 3, yenna-d: Lameɛna tella yiwet lḥaǧa ay imɛazuzen, ur nessefk ara ad tettum, yeɛni zdat Ṛebbi yiwen wass am 1000 sna, 1000 n sna am yiwen wass. Ssid ur yettɛeṭṭil ara deg ukemmel n lweɛd-is, am akken ɣilen kra n sin, lameɛna iṣber ɣur-wen, imi ur yebɣi ara ad inger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Sidi Ṛebbi yezmer ad issenger imcumen d lǧahennama, lameɛna ibɣa ad ten-isellek. Ihi, imken teqqareḍ keččini, ɛni Sidi Ṛebbi ur as-izmir ara kulci? La, tella yiwet lḥaǧa ur as-izmir ara Sidi Ṛebbi. Acu-tt ihi? Ur izmir ara ad iɛfu, ad isellek win ur ntub ara. Daymi ibedd zik Buṭrus deg Bit Lmeqdes, ihder-as i lɣaci, inna: Tura ay atmaten, tubet ihi, uɣalet-d, i wakken ad mḥun ddnubat-nwen, i wakken ad awḍen lewqat urriḥ si lǧiha n Ssid. Neẓra deg wawal-agi n Buṭrus, ibɣa Sidi Ṛebbi ad tubet ɣef ddnubat-ik bac ad tessusellkeḍ. D lebɣi n Sidi Ṛebbi ihi, ttuba n bunadem. Lameɛna ttuba ɣer ddnubat tettili zdat Sidi Ṛebbi, mačči zdat medden. Win ibɣan ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, ilaq-as ad iknu s iman-is, ad ittuɛaqel amednub. Ttuba tettemcabi ɣer yiwet tewwurt tameẓyant. Bunadem ibɣa ad yekcem deg-s bessif, ad yesseknu aɛrur-is. Ula d keččini ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ abrid n Ṛebbi uqbel ad ttubeḍ. Isefk-ak ad tɛeddiḍ deg tewwurt-nni tameẓyant ar lǧiha nniḍen ad tfehmeḍ acu d lebɣi n Ṛebbi. Annect-agi yekteb imiren Bulus: Lameɛna bunadem n ddunit ur iqebbel ara leḥwayeǧ n Ṛṛuḥ n Ṛebbi, alaxaṭer d tisselbi i yiman-is, ur izmir ad ten-issen, alaxaṭer s Ṛṛuḥ i ten-ɛeqlen. Tuba n ṣṣeḥ weḥd-s. Tuba mačči n lemɣiḍa kan. Amednub yezmer ad yendem ɣef lbaṭel-ines, imiren ad yuɣal ɣur-s. Win ituben s tidet itaxer ɣef baṭel, isebɛid iman-is fell-as. Tuba d ticki n Sidi Ṛebbi, d netta i tt-ittaken i win as-issutren s laman. Ḥun fell-i, ḥun fell-i, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi lliɣ d amednub kan, ḥun fell-i, amin. Sired-iyi, sired-iyi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi ul-iw yumes, sired-iyi, amin. Ɛfu-yi, ɛfu-yi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣef wudem n Sidna Ɛisa, ɛfu-yi, amin. Acu ay d lebɣi n Sidi Ṛebbi? Ibɣa ad ferḥen wulawen-nneɣ yid-s. Yiwen n lɛalem n ccariɛa isteqsa Sidna Ɛisa, inna: "A Ccix, anwa ay d lamer ameqqran di ccariɛa?" Inna-yas: "Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wawal-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s uxemmem-ik irkul. D amezwaru d ameqqran n lumuṛ. Ataya wis sin ittcabin ɣur-s: ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik." Ḥaca yiwen itebɛen lqanun n Sidi Ṛebbi ayen ilaqen, d winna d Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi. Nukni, d nekkini am keččini, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "Denben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi." Lǧira n ddnub d lmut, lameɛna tikci n Ṛebbi d tudert n dayem deg Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Ad ken-isefhem Ṛebbi, ad ken-yefk aseggas amerbuḥ d lɛafya-ines. Ḥun fell-i, ḥun fell-i, Ssid Ṛebbi lɛalamin, imi lliɣ d amednub kan, ḥun fell-i, amin. Sired-iyi, sired-iyi, Ssid Ṛebbi lɛalamin, imi ul-iw yumes, sired-iyi, amin. Ɛfu-yi, ɛfu-yi, Ssid Ṛebbi lɛalamin, ɣef wudem n Sidna Ɛisa, ɛfu-yi, amin. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, siset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ar 4 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 1 ar 4 deg yiḍ i Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n tlata s taqbaylit ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ataya ladres-nneɣ ma tebɣam ad aɣ-tketbem, yerna ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem ladres-nwen, yeɛni anda tzedɣem. Ladres-nneɣ d wa: Trans World Radio, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit: tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret-aɣ ma tebɣam kra n tektabin, init-aɣ ma teḥwaǧem-tent s taɛrabt, s taqbaylit neɣ s tefransist. Yerna nesɛa leqraya s taɛrabt, s tefransist, lameɛna mačči s taqbaylit, yeɛni leqraya n wawal Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad yeldi ulawen-nwen ad tfehmem d acu-t lḥeqq-is.